Muy buenas a todos, comunidad, bienvenidos a este review a pedido de todos ustedes que lo vieron en el Barbo KG901. Les traigo ahora el hermano mayor, el KG909, que viene con pad numérico, es completito, pero cambia un montón de cosas entre uno y el otro teclado, pero mantiene lo principal, la excelente relación precio-prestaciones. Así que vamos a analizarlo arriba abajo, vamos a comprarlo, vamos a ver cuál conviene más, sí, porque hay muy poca diferencia de precio, pero después sacaremos la conclusión al final. Y recuerden, muchachos, que si les gustan todos los videos que hacemos, no olviden dejar ese suculento like y suscribirse al canal activando la campanita. El teclado llega dentro de una caja roja y negra con una foto del producto al frente, como cada producto que hemos analizado. Este modelo llega mejor protegido con goma espuma en su interior y su único accesorio es el certificado de garantía, por lo que se ahorraron el papelito de cómo instalarlo por USB. El teclado llega en formato completo con pad numérico, más tradicional para aquellos que no se acostumbran a no tener los números a la derecha, como su servidor por ejemplo. Sus dimensiones son de 457 x 143 con una altura de 44 milímetros. A diferencia del KG901, todo el frente se compone por una placa metálica y debajo se une una base de plástico ABS que cubre los laterales y la parte de abajo. Si los tenemos que comparar, el KG909 transmite mucha más robustez del lado frontal, ya que ahora toda la placa es de acero, pero la parte lateral y la parte de abajo deja bastante que desear porque no es el mismo plástico robusto. Está bien, es un teclado, no vas a usar para andar matando gente, zombies o a los que estacionan en las rampas discapacitados, no lo vas a usar para eso, vos lo vas a apoyar en la mesa y vas a tipear y se acabó, pero está bueno tenerlo en cuenta. Y al igual que el otro teclado, el fabricante no especifica que resista salpicaduras, así que no lo vamos a averiguar y ustedes tampoco en su casa. Pasamos ahora a la parte inferior, donde encontramos 4 patas de goma junto a 2 elevadores traseros. El teclado no posee el pasacables y en su lugar posee el cable del lado derecho protegido por goma para flexionarlo sin miedo a que se rompa. El cable mide 2 metros de largo y llega protegido por más goma. El teclado también incluye la tecla función, con la cual accedemos a las funciones adicionales del teclado y por supuesto no pueden faltar los clásicos LED de bloqueo. Este modelo también llega en inglés, pero con 104 teclas en total. La fuente es más grande de lo normal, está bueno para el que es medio chicato y lo que son letras y números se visualiza mucho mejor, pero obviamente en otro sector del teclado tuvieron que ahorrar en caracteres o mejor dicho en letras para que entre todo correctamente. Respecto al estilo de fuente, esta es mucho más gamer que la anterior, pero me gusta más por el hecho de decir es gamer, o sea, sabes que es una fuente distinta. En cambio la del KG901 está en un intermedio entre que es o clásica o es gamer y no termina de cerrar, así que prefiero mucho más esta fuente que la anterior. El único tema que tiene es que el traslúcido es bastante opaco. En otras palabras, si no tenemos la iluminación activada, la letra no se ve directamente. Así que, si vos querés un teclado mecánico pero sin iluminación porque te molesta la luz o lo que fuese, no te recomiendo este teclado para nada. Así que, obligadamente este teclado hay que prender sí o sí las luces LED. Respecto al carácter secundario, llega de vuelta en color blanco pintado con corrector, pero de mejor calidad y mejor acabado. Lo que sí es feo, muchachos, y perdón por el diseñador que diseñó los logos de Marvel Scorpion, pero la palabra Scorpion en la barra espaciadora es espantosa. Te van con el logo de la cola del escorpión, está todo bien, pero a ver, no soy diseñador, pero me parece horrible ese logo de Scorpion. Ahora sí, sigamos con lo que es la iluminación, que en este caso volvemos a tener Fix RGB, la cual consiste en LED fijos de color, pero al combinar varios colores, también se considera una especie de RGB. Los colores que trae ahora el teclado son rojo, amarillo, violeta, celeste, verde y azul. Respecto a los efectos, tenemos 16 en total. 10 de ellos los podemos seleccionar oprimiendo la tecla función y la tecla insert, o como se pronuncie. Bueno, vamos a decir insert. Los otros 6 son modos gamer y se acceden oprimiendo la tecla función más los números 1, 2, 3, 4, 5 o 6. El brillo lo podemos regular con las flechas hacia arriba y abajo y la velocidad del efecto se regula con las flechas derecha e izquierda. Sí, en este caso nos faltan los dos chaboncitos corriendo, pero como no podemos dar vuelta a los efectos de luces, no son necesarios. Ahora, vamos a lo más importante que tiene el teclado, que son los switch. En este caso la marca apostó por los Outemo Blue, una marca mucho más conocida, prácticamente la más usada por los teclados de gama media y por supuesto la más usada por la marca del dragón que ya todos conocemos. A diferencia de los Content, el recorrido posee la pausada más marcada como un switch blue de verdad.
no tiene esa ligereza que tiene otro teclado, así que si lo vas a usar para tipear o escribir, vas a quedar encantado. También lo podemos usar para jugar, por supuesto, podemos darle el uso que querramos, pero si estás muy acostumbrado a un Red y no querés, por ejemplo, otro switch que no sea el Red, simplemente te diría que busques otro teclado porque este viene en Blue. Lo mismo si usas Brown o Black, pero eso te puedes acostumbrar con más facilidad. Por otro lado, cada switch tiene una vida útil de aproximadamente 50 millones de pulsaciones, así que tranquilamente te puede durar un montón de este teclado, por supuesto si lo cuidas bien. Ahora, suponiendo que pasan varios años o simplemente sos medio animalito y lo rompiste, tranquilamente podría llegar a reemplazar los Switch, ya que el mecanismo que posee es muy parecido al que venden los Redragon, los que venden por separado. Entonces se te rompe, agarras la pinza y reemplazas el Switch sin mayores problemas. Respecto a la sonoridad, no es tan ruidoso como el Redragon Archaman, que también tiene Switch Outemu Blue, pero aún así les dejamos la comparación de sonido, incluyendo el KG901, para que puedan comparar los tres Switch. Por último tenemos su software, el cual es versión portable y muy sencillo. Para lo único que nos sirve es para la configuración de las teclas, pudiendo escoger otro carácter, un macro o una función. Y no se ve pixelado en la grabación, se ve así posta, o sea, no se gastaron un mango en alguien que les haga el programa al menos zafable. Llegamos al resumen taringuero del Marvo KG909, teclado que podemos conseguir hoy, porque mañana no sé cuánto puede valer, a 2.100 pesos argentinos, y si no te dejo las cotizaciones al dólar. Y si me estás mirando desde otro país, te quiero contar que en Argentina tenemos 15 cotizaciones de dólar, pero te dejo las dos principales. ¿Qué tenemos de bueno? Tenemos un Switch recontraprobado como es el Outemu Blue, que está pensado para tipear, pero lo puedes usar para lo que vos quieras. Y a comparación del KG901, tenemos como ventaja teclas de mayor calidad, con la única contra que, bueno, hay que usarlas con la luz prendida, pero por ejemplo los caracteres e inclusive la fuente son mucho mejor. Dentro de las cosas que no me terminaron de convencer está el Fix RGB, que ya lo expliqué en el video anterior, que no es algo que me gusta, o sea, o tenemos todo de un solo color o ya tenemos el RGB con múltiples efectos, personalizable y demás. Ese término medio no me convence. Por otro lado tenemos la estructura inferior, ese plástico que, a ver, no es que se te va a romper, pero dieron un pasito más atrás y pusieron un plástico más barato, por no decir otra palabra. Y lo otro que obviamente no me gustó para nada es el software, que si no van a configurar las teclas ni se molesten en bajarlo, les ahorro el tiempo desde ya. Ahora, respondiendo a la pregunta inicial, ¿cuál es mejor? ¿El KG909 o el KG901? A ver, los dos tienen lo principal correcto, que es el Switch. Ambos tienen un Switch Blue, uno de Outemu, el otro Content, que son dos excelentes Switch recontraprobados. Y la diferencia es que, en el caso del Content, es un poquito más blando y quizás en el gaming lo notes distinto. Ahora, yo te puedo hablar de una diferencia porque tengo los dos juntos acá y los puedo comparar. Pero vos compres cual te compres, te va a salir perfecto y no te vas a arrepentir de la compra que hiciste. Son dos Switch mecánicos que responden perfectamente. Y la diferencia de precio entre uno y otro son solamente 400 pesos. Obviamente que cada quien tiene su pro, su contra, pero la única diferencia palpable que tenemos es que uno tiene pan numérico y el otro no. Así que, si quieres elegir uno o el otro, ninguno de los dos te va a decepcionar y solamente lo elegís, ya sea porque el KG909 tiene pan numérico y te es más cómodo para tipear o para el uso que le vayas a dar, o preferís el KG901 que no tiene el pan numérico y te va a brindar mayor superficie para desplazar el mouse, sobre todo si sos de jugar con muy poquitos DPI y mover muchísimo el ratón. Y con esto, muchachos, cerramos el video del KG909, muy pedido por todos ustedes y que ya tenemos la review lista. Y también ha pedido a todos ustedes para el próximo video, tengo acá la caja del reloj que camina, esta caja grande negra, pero que acá tenemos un video que también me vienen pidiendo mucho del monitor que se vino a la Argentina. Así que estén atentos y obviamente dejen ese suculento like y suscríbanse activando la campanita. Nos vemos en el próximo video.